Vam Nruas tuag ua dab. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm pog yawg, peb tsoom Hmoob tus lub siab tawv siab nyoos. Hnub no peb los hais ib txoj dab neeg dab hais tias Vam Nruas tuag ua dab. Seb koj tus kheej lub siab puas tawv txaus, yog koj xav tias tawv txaus no los nrog kuv sib cog mloog mus. Ho yog tias muaj ntsis rhiab mloog tag lawm ua rau koj lub siab noj tsis qab nyob tsis tswj, los txav mus rau zaj tshiab mog, zaj no yog dab neeg dab txaus ntshai heev. Tsis hais nej tus mloog txaus ntshai xwb, txawm yog kuv tus hais kiag los tsis kav ua kuv plaub kab ntsig mas sawv rov qab tag. Tam sim no kuv yuav tau hloov los hais cov dab neeg dab no lub sij hawm thaum tav tav su ntawd thiaj li tsis txaus txaus rhiab thiab. Tab sis mas kuv hais tag ib zaj dab neeg dab mam li ob hmos peb hmos kuv yeej tsis tau luag mus tso zis li thiab na. Tawm plaws nraum zoov huab cua txias zias xwb mas kuv mloog mas zoo nkaus li yog dab xuav ntawm tej tuaj mas rua pas yim pes pliag rau pem rau nrad ho tsw nyoos ntxiag thiab xwb los. Ces kuv hais ib zaj dab neeg dab tag mas ua rau kuv noj tsis qab nyob tsis tswm mas tsis tau luag mus hoob nab thaj tsam li ob peb hmos ob peb hmos. Ces txawm yog hais tias kuv cov dab neeg dab ho muaj ntsis tu ncua los thov zam txim los ntawm cov mloog thiab pab txhawb nqa kuv mog. Es hnub no peb ho los sib cog mloog Vam Nruas tuag ua dab seb yuav xaus li cas thiab txaus ntshai npaum li twg. Zaj ntawm no kuj yog muaj tuaj ntawm ib tug txiv hlob thiab nws hais tias zaj dab neeg no yog tshwm sim nyob kiag rau hauv peb lub zos ntag. Pom kiag ntawm qhov muag thiab txaus ntshai kawg nkaus. Tej zaum qee leej qee tus twb hnov lawm tab sis mas thov muab piav dua thiab txhawm rau qhov sawv daws ho paub hais tias dab muaj tiag los muaj dag. Nws kuj hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum ub lawm twb ntev los lawm ntshe yuav muaj thaj tsam li plaub tsib caug xyoo nkaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tseem me nyuam yaus ncem ncua thaj tsam li xya yim xyoo txawj txawj xuas ka xus mus caum noog tua puag tim tej hav zoov xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv tab tom paub paub cuab ntxiab, muaj tej phooj ywg sib yaum mus nqa ka xus tua noog puag nram tej qab zej hauv zos, tua noog noj txiv huab pawg, tua noog noj txiv ntoo mab. Thaum ntawd kuv twb paub paub tab kawg lawm. Ces nyob rau hauv peb lub zos mas muaj ib tug lub npe hu tias Vam Nruas. Vam Nruas no mas ntshe nws twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 tawm xyoo lawm, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv lawm. Vam Nruas mas yog ib tug neeg loj siab ntshua, paig txig hwj txwv kom nyoos, ib tug neeg phem phem tshaj plaws nyob rau peb lub zos li lauj. Mas lawv tsuas tias phem npaum nkaus li Vam Nruas phem, ntiaj teb no ces phem tsis tshaj Vam Nruas phem, nkhaus tsis tshaj Vam Nruas nkhaus. Vam Nruas ces tsuas yog tias Vam Nruas ua thaj teb rau koog zoov twg lawm ntag ces cov neeg mus ua teb ib cheeb tsam ntawd ces yeej tsis tau zoo nrog Vam Nruas taug kev li ntag no na. Vam Nruas mas phem tshaj plaws kiag li, tab sis mas yog luag luaj tau kev lawm no ces nws kuj taug dawb taug do thiab. Tab sis mas yog hais tias Vam Nruas luaj ua ntej los yog tias txoj kev twg yog Vam Nruas ua tus rhawv ntag ces tsis muaj leej twg nrog Vam Nruas taug tau li na. Nws phem phem tshaj plaws li, nws ntsib leej twg yog tias nrog nws taug txoj kev ntawd lawm ntag mas nws cem taw tes nkeeg, qhov muag tsis muaj qhov muag, qhov quav tsis muaj qhov quav, qhov muag ntsaws qhov quav qhov zis lawm los ua cas tsis pom hais tias luaj tej luaj tau ces ho yuav nrog luag taug. Tsuas yog tias sab roob sab hav twg Vam Nruas mus ua teb lawm ces cov neeg nruab zej nruab zog ces yeej tsis tau luag mus luaj teb ze Vam Nruas li. Yog tias muaj leej twg tuaj mus kwm dhau Vam Nruas thaj teb rau sab tid sab nraud los yog tias tuaj tua nas tua noog ze ntawm Vam Nruas thaj teb xwb na, mas Vam Nruas yeej rho phom tshoob caum cem 90 tus dab 90 tus laib ua cas yuav mus tuaj tsuj Vam Nruas tej nplej tej qoob tej loo nce laj kab puas tag. Ces cov neeg mas ntshai ntshai Vam Nruas kawg lauj, ua plaub ua ntug los kuj ua tag npaum li thiab no na. Ces Vam Nruas cov qoob cov loo mas nws tsis hais tias xov laj kab kom zoo zoo li luag tej cov, nws xov dog xov dig mas ntoo sib nrhoj sib nrhav xwb, nyob rau tiam ntawd mas peb tseem tso nyuj xwb. Tsuas yog tias leej twg tus qaib tus npua tus nyuj nkag tau rau hauv Vam Nruas lub vaj nplej vaj pob kws vaj qoob vaj loo lawm ntag ces Vam Nruas yeej tsis nrog leej twg hais cai hlo li, hov txuas ntse zuag plias mus txog ces xav ua nws nyuj kwv tw mas tu nrho tu nrho xwb txiav leej raws lawm li ntag. Ces cov neeg ua plaub ua ntug los yeej ua tsis yeej Vam Nruas li thiab lauj. Hais thaum twg ces Vam Nruas tias siav pauv siav xwb ntag, yog leej twg taub hau hlau ces tuaj lawm tom teb, ces npav tua pov tseg thiab xwb lauj. Ces nyob rau tiam ntawd no los nom tswv kuj nyob deb thiab no na, nyob puag nram nroog xwb ces peb Hmoob nyob puag pem tej roob. Muaj plaub muaj ntug yuav tuaj mus txog lawm nram nroog los yuav siv sij hawm tsheej qas tav su tsheej qas hnub mas thiaj li mus txog nrad. Ces mus txog nrad no los Nplog kuj tias, nej Hmoob nej ua twb zoo sib hais nej thiab. Yog hais tias nej tuaj rau peb txiav txim na, thaum peb txiav txim lawm ces tus yeej ces yeej zoo zoo siab, ho tus swb ces tu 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 siab rau peb, es nej ua twb zoo sib tham nej na. Nom tswv los hais li no thiab xwb ces Vam Nruas ces ua plaub ncig zos lees ces hwb ywv txeeb nyuj los txeeb npaum, txeeb tsiaj los txeeb npaum thiab los. Thaj teb no lawv twb mus aws tag lawv ntaus mus phua tib si rau lawm lauj. Vam Nruas mus txog ntua yog tias Vam Nruas nyiam ntag ces rho roob txuas cov mus phua mas ua nws zeeg dawb vog xwb ntag tsis quav ntsej li. Pib luaj nram qab nto plaws pem luag, leej twg tuaj txog ntua tias, Ub, Vam Nruas, thaj teb no peb twb xub aws lawm lauj, mas xyoo no peb yuav ua seb hav zoov los kuj tseem tshuav ntau thiab ces koj mus luaj rau thaj tshiab tsam thaj no no ces peb yuav ua. Vam Nruas rho kaus txuas khawb av ces ua nws av mas ya ti nqug nroj mas tus mos nyoos txiav ntawm ko taw mas hu tsis ntshai rau tej ko taw tus li lauj. Vam Nruas hais tib lo hais tias, Leej twg taub hau laug tuaj lawm nram qab teb no mam li tham xwb ntag. Tej hav zoov hav tsuag no yog ntuj li xwb na, ntuj tso los rau sawv daws ntiaj teb ua noj ua haus xwb, es yog li ntawd kuv luaj xwb tub qaug nej los nej yug tau qhov av no los? Ces Vam Nruas yeej tsis nrog leej twg hais hlob hais yau, tsis tau hais kom sib nkag siab los leej twg tseem nyob ntau thiab ntag ces Vam Nruas ntov ntoo tsuab kom tuag mus li xwb. Ub, phem phem kawg lauj, tej liaj tej teb ces txeeb li txeeb xwb, mus hais rau Vam Nruas cov tub los Vam Nruas cov tub yeej hais tsis tau Vam Nruas kiag li, hais kiag thaum twg ntag ces Vam Nruas hlawv tej xyab tej ntawd ces tawm plaws nraum zoov ces hu ntuj qaws tias, Hu, cov me tub me nyuam no, kuv niam ev ev tu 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 loj hlob txog hnub no haj tseem yuav los hais kuv thiab tsis tuaj kuv tog, tseem mus pab neeg nruab zej nruab zog mas kom tuag mus yug me nyuam los kom deb mas niam tuag tseg txiv, txiv tuag tseg niam li ntag. Nyob rau Vam Nruas lub me nraub qaum es loj hlob taub hau luaj mag qos los txog lub sij hawm no muaj cuab muaj yig rau mas tseem yuav tuaj lawv tog thiab mas kom tuag kom lob npab lob ceg mus hav zoov kom nab tom ntov ntoo kom ntoo ntaus taug kwj ha kom dej nyab dej txhub tuag lawm li. Ces zaum no ces cov me tub me nyuam no tsis muaj leej twg kav hais Vam Nruas li thiab lauj. Hais thaum twg ces Vam Nruas foom kom ciaj kom tuag kom ploj kom ub li no xwb ntag, neeg nruab zej nruab zog los hais tsis tau Vam Nruas hlo li. Vam Nruas cov nyuj kiag, yog tias leej twg cov nyuj tuaj mus poob Vam Nruas cov no ces Vam Nruas tua noj xwb na. Vam Nruas tsuas paub hais tias Vam Nruas lub vaj loog nyuj mas luag tej nyuj tuaj nkag rau hauv ces Vam Nruas cov xwb. Yog hais tias muaj tswv twg yeej tsis lam tso tuaj rau hauv kiag, Vam Nruas tua noj xa npai di qha nqaij liab ploog. Leej twg tuaj hais ntau ces Vam Nruas hov riam hov tau kho phom kwv kho leej twg plab taw ua kom plab txawm txua txawm txua xwb. Ces tsis muaj leej twg hais tau Vam Nruas li lauj. Vam Nruas mas yog tias Vam Nruas ua thaj teb rau sab tid lawm es leej twg ua thaj teb rau sab tim no na, lawv xov laj kab rau lawv thaj teb xwb na, lawv yeej tseg rooj vag tib si rau Vam Nruas ntag lauj. Tab sis mus txog yog tias lawv xov thaiv kev Vam Nruas txoj kev lawm ntag ces lawv ua rooj vag los Vam Nruas tsis qhib li lauj. Rho txuas ces plawv plo plawv plo ces laj kab tu poob pawg lug, Vam Nruas mus Vam Nruas lawm, nyuj nkag los noj nplej tag los Vam Nruas tsis quav ntsej tsis nrog luag hais ib lo lus zoo hlo. Thaum no ces hov neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub Vam Nruas kawg lauj. Mus txog rau tus hlob los lawv tsuas hais ncha ntws tias niag Vam Nruas dawb, Vam Nruas nyiam plaub ntau plaub ntau ntug. Ces lawv cov txawj xav thiab lawv tsis nyiam nrog Vam Nruas ua plaub no ces Vam Nruas txawm hais tias Vam Nruas yog tus yog mas lawv swb. Qhov tseeb tiag mas lawv xav kwv xav tij no na, ces lawv txawm hais tias zam thiab zam, zam thiab zam ces ub, zaum no Vam Nruas muaj siab lauj. Nyob rau tsis ntev ntawd xwb muaj ib zaug ces kuj muaj ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos ua ke thiab. Nws muaj ib tug xob nyuj ces Vam Nruas muaj ib tug maum nyuj ces tab tom tav tau lub caij Vam Nruas tus maum nyuj tshov tshov los. Ces tus txiv tsev ntawd tus phawj nyuj txawm mus caum Vam Nruas tus maum nyuj tshov lawm. Caum tau peb hnub ces nkag rau hauv Vam Nruas lub vaj loog. Vam Nruas cia li hais tias nkag rau hauv lawm ces yog Vam Nruas tus xwb no ces Vam Nruas cia li muab tus txiv tsev ntawd tus nyuj khi muab tua noj tag lawm lauj. Ces tsis muaj leej twg paub li thiab, twb los tau thaj tsam ntshe yog ib as thiv tom qab lawv nrhiav ua cas tsis pom li lawm ne. Nrhiav txog qhov twg los tsis ntsib noog tus ub tus no los thaum no sawv daws hais ncha ntws tias sim lam mus lawm tom Vam Nruas lub vaj nyuj seb mas. Rau qhov Vam Nruas no mas keev keev tu luag tej nyuj kawg ces kom lam mus nrhiav tom seb pom pom. Lawv nrov rig kiag txog tom ub, nyuam qhuav tua nyuj tshiab khi tiag. Los txog kiag Vam Nruas tsev ces nqaij nyuj ces qha liab pes vog, tus me kub nyuj ces tseem muab qha tib tug me qhuav qhawv rau me nyuam yaus ua si. Lub taub hau nyuj tes taw nyuj ces ub, yog kiag uas tus txiv tsev ntawd tus nyuj lawm lauj. Thaum no ces lawv hais kiag lawm, Vam Nruas kho phom kho khwb kho hov riam hov txuas heev lawm hais tias leej twg heev tuaj lawm tim Vam Nruas tsev muaj plaub dab tsi mas tham xwb ntag. Leej twg ntoo tau kaus mom hlau mas mam tuaj na, yog tsis tau kaus mom hlau mas txhob tuaj tsam hlwb txawv txua. Tus txiv tsev ntawd ncaj qha mus txog kiag nais npab nais npab tso neeg tuaj hu kiag Vam Nruas, cuaj laj kaum lwm los Vam Nruas hais tib lo lus qub xwb ntag. Vam Nruas tsuas hais tias paub hais tias nyuj nyob kuv lub vaj loog kuv noj, kuv cav tsis tau tuaj cab nej nyuj hauv nkuaj nyiag nej npua hauv zes, kuv noj kuv nyuj xwb, leej twg heev nriam tuaj lawm tim tsev no. Cuaj laj kaum lwm los nws hais tib lo lus qub xwb, nais npab tuaj txog ntua nais npab hais kiag tias Vam Nruas, Phem thiab zoo los hnub no muaj cai nyob tsis lig, mus sib tham sib haum xeeb xwb. No los yawg hawv qees tias nais npab taub hau hlau ces mam tuaj xwb. Ub, zaum no nais npab hais tsis tau lawm thiab lauj. Ces nais npab thiaj tso plhuav rau tus txiv tsev ntawd hais tias tam sim no peb hais tsis tau vam nruas lawm, seb koj xav li cas, koj xav tias koj yuav ua plaub mus no los peb qhib kev rau koj, ho koj xav tias koj ho yeem swb no los nyob ntawm koj nawb. Ces npaj no ces yawg thov kiag ib daim ntawv ntawm nais npab, nais npab ua teb rau Toj Xeem. Txog kiag tos Toj Xeem teem kiag hu vam nruas mus los vam nruas tsis mus li thiab ntag lauj. Teem ob laj peb lwm los vam nruas tsis ntab ntws li ntag, leej twg taub hau hlau ces mam li hais vam nruas xwb, yog tsis taub hau hlau txhob hais vam nruas. Thaum no Toj Xeem hais tsis tau lawm thiab lauj, ces Toj Xeem thiaj li hais kiag rau tus txiv tsev hais tias, tus vam nruas no tawv dhau lawm, yeej hnov lub me koob moo los lawm ntev ib txwm pog nruab thiab tias vam nruas yeej nyaum. Zaum no ces Toj Xeem hais tsis tau thiab Toj Xeem xa teb rau hauv Moos. Ces Moos mas nyob deb heev no na, mus ntshe yuav yog ib tav su ntau mam li mus txog rau nram Moos. Lawv hu cuaj laj kaum lwm tuaj los vam nruas yeej tsis mus li thiab ntag. Ua mus ua los zaum no lawv npau taws lawm lauj, lawv thiaj li txib kiag ob tug tub rog tuaj muab vam nruas ntes kiag coj mus hais plaub. Hais plaub ces ub, zaum no vam nruas swb lauj, poob nyiaj ntau li ntau thiab lauj. Tej nqi nom nqi tswv nqi tes nqi taw nqi kev mus mus los los npaum ub npaum no los zaum no ces lawv muab xam tag nrho rau vam nruas them. Vam nruas them tag nrho los txog ntua pem tsev xwb vam nruas ua kiag ib thaj neeb kom tus txiv tsev ntawd tuag. Yawg txaug kiag nyiaj txiag xyab ntawv, muab kiag xyab hlawv ncho pa lug hu ntuj qawv kaw av kiag tias tus txiv tsev ntawd mas nws txeeb vam nruas tej me nyiaj txiag tag huab hwm, nws cia li tuaj khib koom npaum ub npaum no lawm xwb, vam nruas tsis tau ua npaum ntawd ntag. Vam nruas tua vam nruas tsiaj noj xwb ua cas lawv yuav tuaj muab ua vam nruas poob nyiaj ntau tag npaum. Mas kom ntuj muaj qhov muag pom mas lawv noj ib kaug los kom tuag ib tug, noj rau hauv plab kom hawj quav tuag plab tawg tug. Tej me tub me nyuam tuaj cheem tias txiv, tam sim no koj ua tsis yog lawm no los vam nruas muab nws lub npe hlo zog tias koj yuav tuag ib tug nrog thiab ntag. No ces zaum no vam nruas thiab tus txiv tsev nkawd sib ciaj caub lawm lauj. Los mus tau peb lub hlis xwb xyov ua cas vam nruas hawv quav lauj, hawv quav ntshav lauj. Vam nruas ces siav yuav tu tiag tiag lauj. Thaum no ces quaj muj miauj zoo nkaus li tus miv kub hnyiab nyob saum txaj lawm xwb. Ho lub me pob tw ces cug raws rau lub me qab txaj khawb kiag lub qhov quav rau hauv rau vam nruas lub pob tw thaub ncub ces ntsuj quav tas zaj tas zog xwb. Thaum no ces hawv quav ntshav ces ub, vam nruas yuav tuag lawm lauj. Tuaj thov cov neeg nruab zej nruab zog mus ua neeb saib vam nruas los lawv yeej tsis kam li ntag. Lawv tias niag vam nruas no nkhaus dhau heev lawm, yuav yog ua neeb zoo tsis zoo ib tsam tseem hais tias yus rau mob ntxiv thiab. Txawm zoo lawm los xyov vam nruas puas yuav nco yus txiaj ntsig, puas lees hais tias yog yus ua zoo ces tsis kam mus ua li thiab ntag. Thaum no no ces vam nruas tshuav ib tug phauj hlob vam nruas thiab kuj nyob ib lub zos tsis deb ntawm lub zos uas vam nruas nyob ntawd. Mus ko taw tej zaum thaj tsam li ob xuab moos xwb kuj txog rau tom tus phauj lub zos lawm. Ces ub, tsis muaj leej twg kam ua neeb saib vam nruas li lauj. Ces txawm xa xov mus rau tus phauj hais tias seb tus phauj puas paub txiv neeb qhov twg, es kom phauj pab hu ib tug txiv neeb tuav tseev saib seb vam nruas tim li cas ua cas yuav mus hawv quav ntshav tag npaum. Lawv mam li ua neeb kiag saib ub, lawv mus pom hais tias yog vam nruas tau foom leej twg tsis zoo lawm. Vam nruas tau nyiag leej twg teej tug los noj lawm ntag, tab sis vam nruas tsis zoo siab. Vam nruas tau hlawv xyab hlawv ntawv hu ntuj qaws ces tam sim no ces cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawd tsis muaj chaw mus ces rov qab los kauj vam nruas xwb seb vam nruas puas tau ua li ntawd. Vam nruas yeej tsis lees li ntag, tab sis tej me tub me nyuam thiab vam nruas poj niam hais kiag tias yog kawg lawm mas. Ob hnub ib vam nruas tua lawv tus nyuj noj es lawv tuaj foob vam nruas poob nyiaj ntau ntau es vam nruas foom rov qab xwb las mas. Leej twg hais los vam nruas foom tus ntawd tag nrho lawm, ntshe tej ntawd rov qab los ua vij ua sw los kauj vam nruas xwb. Tus phauj hais tias kom vam nruas cia li thov es ua tus lees ib puas tsav yam rov qab hlawv nyiaj txiag xyab ntawv mus thov no los vam nruas nrov thawv xwb ntag lauj. Tus phauj thiab yawg laus hais ntau ces vam nruas hais tias neb tus ntawm ko tuaj lawv tog thiab puas yog, nej yuav tuag nrog thiab los. Ces hais npaum li cas los vam nruas tsis kam thov li lauj, mob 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 txog rau lub sij hawm yuav tuag lawm tiag tiag. Ces tus phauj no mas txawm yog hais tias dab laug yuav cem npaum li twg los kuj sis li tias uv uv thiab. Ces tus phauj thiaj li tuaj hais rau vam nruas hais tias dab laug, hnub no kuv yog koj muam, kuv yog tus hlob koj, tab sis mas koj lub siab phem siab tsis zoo, kuv hais koj thaum twg koj tseem yuav foom kom kuv ploj kuv tuag thiab. Kuv yog phauj lawm, koj foom kuv yeej tsis tuag, tab sis mas seb koj puas tau ua los tsis tau ua. Yog hais tias koj ua lawm ces koj cia li thov xwb ntag, ho yog tias koj tsis thov ces tuag tiag tiag li ntag lauj. Hais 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 vam nruas ces vam nruas mam li lees tib tug me tuag es hais tias tau ua lawm ntag. Es thov tej me dab xeeb teb xeeb chaw, thov lub ntuj daim av thiab txawm hais tias zoo li ntawd lawm los vam nruas thov ua tus lees txhaum ib puas tsav yam, vam nruas paub tias vam nruas nyiag lawv tus nyuj tua noj lawm, vam nruas yog tus txhaum, thov kom vam nruas rov qab zoo mam li ua nyiaj txiag xyab ntawv, yaj khaum ceeb khaum, tua tsiaj tua txhu coj mus pauj. Ib hnub mas zoo zuj zus, ib hnub mas zoo zuj zus ces Vam Nruas haj yam chim lawm thiab lauj. Ces dhau ntawd thiab muaj ib thaj teb ntawm tus txiv tsev uas ua plaub Vam Nruas swb ntawd, nws txiv no mas laus laus kawg nkaus lawm no na, ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 68 69 xyoo lawm. Nws ces tsuas yog tias nkag nkuj nkoos nyob hauv tsev lawv qaib lawv npua thiab rauv taws ntawm qhov cub lawm xwb. Ces nws muaj ib thaj qub teb mas nws yeej nyiam qhov chaw ntawd hais tias hnub twg yog hais tias nws txoj sia tu no ces muab coj mus tso rau ntawm lub dawm ntawd. Ces cov neeg nruab zej nruab zog los sawv daws yeej paub hais tias qhov chaw ntawd no mas yog tus txiv tsev ntawd nws txiv qhov chaw. Twb muaj ntau ntau leej los yuav coj mus tso rau ntawd thiab, tab sis mas nws hais tias nws nyiam qhov ntawd lawm, thaj qub teb ntawd los yog nws thaj thiab nws twb aws lawm ces kom sawv daws txhob xav li cas. No ces nyob rau xyoo ntawd ces Vam Nruas txawm mus ua teb dhau rau ntawm lub pob roob ntawm dawm ntawd rau sab nraum ub lawm. Ces txoj kev no ces mus kiag nram qab npoo roob thaj tsam li deb li ntshe ob lub quav tsev ntawd. Los txog rau xyoo no ces tus txiv tsev ntawd nws txiv mob mob ces nws txiv tuag lauj. Lawv txawm muab nws coj mus faus rau ntawm nws qhov chaw ntawd. Ces txoj kev ntawm Vam Nruas mus teb no ces kuj deb ntawm Vam Nruas txoj kev mus teb thaj tsam li ntshe yog 50 mev rau pem qaum kev lawm. Lawv muab faus kiag ntawd xwb ces tub qaug kiag Vam Nruas ces hu, Vam Nruas tig loo ua plaub rau lawv thiab lauj. Tab sis mas ua mus ua los tsis muaj qhov yeej tsis muaj qhov swb thiab lawm, cov neeg nruab zej nruab zog tias Vam Nruas ua cas koj yuav mus phem tag npaum li koj? Koj kev mus liaj mus teb deb li deb pog nram no na, ntawd nyob rau pog pem ub lawm na, koj tsis tab meeg mus pog pem koj yuav cas mus pom lub ntxa ntawd. Peb tej kev mus liaj mus teb los tsis haj tias muaj ntxa yim cuaj kaum lub mas liab pem vog rau ub rau no thiab, tej lub mas plhuav plhawv ntawm qaum ntxa, tej lub mas nkag kiag qab ntxa. Peb twb mus liaj mus teb xa npais dis twb tsis muaj leej twg yuav ua li cas rau peb na, es peb twb tsis khuv tias qhov av no mas peb txoj kev mus teb mas tsis pub nej faus tuag. Nyob rau thaum ntawd mas peb Hmoob mas yeej faus rau toj roob hauv pes xwb, ces txawm yog tias kev mus liaj mus teb los yeej tso tuag li na. Xyoo no muab tso rau qhov no, lwm xyoo ua kev tuaj mus los yeej phua plhawv ntawm ib sab ntxa los mus lawm li thiab ntag. Ces Vam Nruas hais plaub tsis yeej lawv thiab lauj, Vam Nruas npau taws ntag lauj. Vam Nruas tias qhov ntawd mas muab faus tuag tso rau ntawd lawm mas Vam Nruas txoj kev mus liaj mus teb mas poj niam me nyuam tsis tau luag mus liaj mus teb. Vam Nruas ua plaub los tsis sawv thiab lauj, zaum no ces Vam Nruas swb dua lawm thiab ces Vam Nruas npau taws. Muaj ib hnub thaum ntawd mas ntshe tav tau thaj tsam li yog 9 moos rau 10 moos no na. Ces poj niam me nyuam no mas lawv twb ua ntej rau nram teb tag lawm. Ces Vam Nruas lawv qab ces Vam Nruas txawm nqa kiag ib tug pas txiv dua ncaj qha mus rau tim tus txiv tsev ntawd nws txiv lub ntxa mus nplawm ntxa ti ntag. Vam Nruas mus txog ntua ces Vam Nruas nplawg qab ntxa nplawg qaum ntxa nplawg tav ntxa nplawg saum ntxa hais tias, koj tus ntsej muag ntawm no na, tej no tsis yog koj chaw nyob chaw pw koj yuav los nyob rau ntawm no lawm. Koj muaj kev mus thawj thiab thawj twg yeej meem mus ntag, ua cas koj yuav los mus nyob kuv txoj kev ua noj ua haus mus liaj mus teb rau poj niam me nyuam tsis tau luag mus liaj mus teb li. Koj tus no ua cas chaw muaj ntau tsis mus nyob pog tim tej roob tej dawm, koj yuav los nyob kiag ntawm peb txoj kev khwv noj khwv haus. Vam Nruas mas ua heev li heev mas pas txiv duaj mas yoj yawg yiag rau ub rau no yuav nplawm kom tuag xwb. Nplawm tsuag tsuag ob peb teg thaum ntawd mas Vam Nruas tseem yws daws dom no, hnov kiag tus tsov nyooj kiag pem dawm tuaj. Nyooj lawm pem dawm tuaj ntag. Vam Nruas mloog zoj hu, zoo nkaus li yog suab tsov los suab dab tsi ne, nyuj nqos pob. Thaum no Vam Nruas kuj sis li tias ntshai kiag lawm thiab ces tso plhuav niag pas txiv duaj tseg tuam phov ntws los rau nram kev. Ces kuj ntxab ntxawm ntawd thiab muaj ib tug txiv tsev nws tuaj mus nrhiav nyuj, nws tus nyuj pawv lawm ces nws tuaj mus nrhiav nyuj taug txoj kev uas ntawm Vam Nruas tuaj mus teb seb puas pom nyuj tuaj mus rau pog tim tej tid. Ces tus txiv tsev ntawd nws kuj tuaj mus nrhiav nyuj thiab ces nyob rau ib lub ntsaws hav. Ces nws txog rau sab tim no ces Vam Nruas txog rau sab tid mas thaj tsam ntshe yog li ntawm 50 mev deb ntawd. Tab sis qhov luag mus rau pog pem ntsaws hav tuaj thiab no mas deb tsawv lawm no, ces kuj muaj muaj hav nroj thiab pom ploj loog ploj loog pog tid xwb. Ces ua cas nws tshwm plaws sab tim no ntsia kiag sab tid ua cas Vam Nruas ua ntej ho muaj ib tug maj dej niag hnub ncoos loj li loj ntev kiag li ib tshim npab dav nraum nraub qaum. Ho tej me caj npab tes taw mas yiag ntxiag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab tib tug mus kev txhav qhoj txhav qhi ho ntseg nrom lawv Vam Nruas qab ntag. Nws saib pom dheev nws xav tias, ub, no yog Vam Nruas poj niam los yog ua cas ne? Yuav mus ua zam seev ho dej niag hnub ncoos loj li loj tsis kav pob lub niag dab tsho yuav loj tag npaum. Kuj ho hais tias muaj muaj khaub muaj muaj nroj thiab ces yuav pom tseeb tsis tseeb thiab lawm. Pom ploj loog tshwm plaws ntawd rau tod txawm siv tshwm plaws rau pem ploj ntais pem lawm thiab. Ces yeej pom kiag yog ib tug neeg ntag es kiag lub niag hnub ncoos nraub qaum mas liab ploog ho tus me txhav qhoj txhav qhi ntag. Nws kuj xav tias, ub, tej zaum ntshe muaj leej twg nrog Vam Nruas mus teb xwb lauj. Ces nws txawm tuam phov ntws caum Vam Nruas seb Vam Nruas puas pom hneev nyuj los yog hais tias seb nyob rau tom Vam Nruas teb puas pom ib tug nyuj txawv txawv li ntawd, yog pom lub no ces kom qhia nws. Ces nws txawm tuam phov ntws ntawm lub ntsaws hav ntawd rau sab tid, tshwm kiag rau tid ces Vam Nruas twb ho nkag rau lub ntsaws hav sab tod lawm. Nws tuam phov ntws mus txog deb thaj tsam ntshe yog li ntawm 100 mev no na, ces Vam Nruas ntxuav ntxuav muag pob pem kaum dej pem, nyob rau ntawd mas muaj ib tug dej ntws si thiab ntshiab ntshiab kawg nkaus. Mas neeg los txog ntawd mas nyiam los so haus dej thiab ntxuav muag, lam cuaj ib pliag mas mam li los mus tsev lawm. Ces nws txog kiag pem no ntsia nrad ua cas Vam Nruas ntxuav ntxuav muag hauv ho sawv tib tug ntseg ntsees ntawm Vam Nruas pob tw ntawd ntag. Nws kuj xav tias ub, Vam Nruas nkawd ob leeg tiag lauj, zaum no pom tseeb tseeb lawm, tab sis mas tub liab ploog ho khau hlab liab mas tsis paub hais pav pes cav pes tsov rau ub rau no ces yawg xav tias ntshe Vam Nruas poj niam ua zam tuaj mus teb no na. Ces txoj kev ntawd no mas txog kiag rau nram hav zog mas ua ib theem nqis kiag rau hauv mas mam rov qab nce kiag nto plaws rau saud mas mam li ncaj qha rau pem qhov Vam Nruas ntxuav muag lawm. Ces nws tuam phov ntws mus poob kiag rau qhov tsaus zog ntawd ces tsis pom pem lawm lauj. Nws tawm plaws pem xwb ua cas tsis pom tus ntawd lawm, pom Vam Nruas tib leeg xwb. Nws xav tias ab, ntshe Vam Nruas poj niam mus teb ua ntej lawm pob. Mus txog ntawd ces Vam Nruas tseem ntxuav ntxuav muag thiab ce ce dej haus, nws txawm hais rau Vam Nruas hais tias hlob, kuv tuaj txog pem saib neb twb ob leeg sav, ua cas tuaj txog no koj ib leeg lawm xwb? Es niam hlob ua ntej mus teb lawm los? Vam Nruas tias hu, lam na, kuv tib leeg xwb hos. Thaum no nws poob siab nthav lawm ntag no na, tus txiv tsev uas mus nrhiav nyuj ntawd na. Nws tias hlob Vam Nruas, kuv saib ob leeg tiag tiag hos. Thaum kuv txog sab nraud na, neb tav yees sab roob tim no mas kuv pom ploj loog ploj loog mas neb ob leeg ntag. Mas ib tug mas hnav ib daim ib ce khaub ncaws mas khaub hlab liab khaub hlab ntsuab hos, daim hnub ncoos los puas xyov yog lub dab tsho loj nraum nraub qaum. Mas kuv pom tsis tseeb li, nws pheej txhav qhoj txhav qhi ploj loog ploj loog ces neb ntxeev hlo rau sab nraum no lawm. Kuv caum ceev ceev kuv txog kiag pem roob pem na, koj ntxuav muag ntawm ko twb sawv tug ntseg ntsos no ne. Kuv pom tiag tiag hos hlob hos, kuv xav hais tias ntshe yog niam hlob no es koj ib leeg xwb los. Thaum no ces Vam Nruas tib teg hlob zog yawg lawm lauj, Vam Nruas tsis txaus siab rau yawg lawm ntag lauj. Vam Nruas hais kiag rau yawg hais tias koj tus ntsej muag ntawm ko na, ua cas koj yuav mus hais doj hais dig rau kuv li? Yog hnub twg kuv noj qab nyob zoo ces tsis luaj twg na, yog hnub twg kuv noj tsis qab nyob tsis zoo, kuv lub nqi taub hau no mauj kiag rau koj na. Koj saib hais tias peb tsob Hmoob no nim yog neeg muaj dab muaj tsov los ua cas? No ces tsam no ces yawg cia li hlob zog tus txiv tsev mus nrhiav nyuj ces tsis txaus siab li ntag, muaj kev txwj neeg laus yuav coj los ua plaub xwb. Yawg xav tias dag xwb, yawg txawm hais tias ab hlob Vam Nruas, qhov no kuv kuj tsis tau yuav muab tib liam hais tias koj yog neeg phem npaum ub npaum no. Kuj yuav tsis tau hais tias nej yog neeg muaj dab muaj tsov los hais tias muaj xyw, tab sis kuv pom li qhov kuv pom kuv qhia koj xwb. Yawg kuj xav tias tag xwb, Vam Nruas ce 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 tsis txaus siab li, ib chim tsaus ntuj kiag xwb, lawv hu kiag yawg mus hais ntag lauj. Mus txog ntua ces Vam Nruas hais kiag tias Vam Nruas yog neeg dawb neeg huv. Vam Nruas lawv tsob Hmoob ib txwm tsis tau muaj dab tsis tau muaj xyw tsis tau ua tsov qhov twg, ua cas nws yuav saib tsis taus li ntawd, ua li ntawd mas ua rau lawv tsev neeg muaj mob muaj nkeeg muaj tus sub tsis zoo lawm, mas tsis zoo siab li, kom yawg cia li poob ib tug npua thaj tsam li 4 cheej ib choj nyiaj teeb neeb, rau nws yuav ua neeb faib thiab ua neeb yawm cua ntag. Thaum no lawv muab sib hais sib hais lawm, lawv hais tias Vam Nruas, qhov no nws pom tsim nyog tiag koj yuav ua kho koj xwb, koj tseem ua nws raug pob, ua cas koj tseem muab nws nplua nyiaj thiab mas? Nws tsis zoo siab li ntag. Thaum no ces Vam Nruas hais qhov tua neeg pauj neeg lawm xwb lauj. Ces cov kwv cov tij thiaj hais rau tus txiv tsev mus nrhiav nyuj ntawd hais tias, niag Vam Nruas no ib txwm nkhaus thiab, yog koj yuav ua plaub nrog ua yeej tsis paub tag, tab sis nyob li ntawm choj nyiaj mas dev qhaj tsis muab li ntag, ho tus npua 4 cheej ces thawb ntiag rau ntag, muab kiag rau nws sub tawg sub ntsha, nws ua tus ev tus ris, yus dim ib txoj niag ke xwb. Muab suav tias tej zaum tsam yus ntsuj plig loj loog tsis duav thiab yus thiaj li pom, ces muab ua kom ib tag ob tag. Ua mus ua los txog thaum kawg yawg yog tus pom dab lawv Vam Nruas qab xwb, nws haj tseem poob tug npua rau Vam Nruas thiab. Ces muaj ib zaug mas Vam Nruas mam li qhia rau Vam Nruas poj niam hais tias, Ub, koj niam, hnub i na kuv mus nplawm niag Hmoob ntawd lub ntxa na, nplawm ob peb teg tag nrho kuv yws daws dom xwb kuv hnov nqov kiag ib suab pem dawm tuaj, mas kuv tsis paub hais tias yog nyuj nqov los yog tsov nqov los yog dab tsi li na, tab sis lub suab ntawd mas kuv mloog mas zoo nkaus li yog lub suab tsov tiag. Niag poj niam txawm muab Vam Nruas cem cem tias, Koj twb paub li koj ne, es yog li ntawd lawv pom lawv koj qab xwb ua cas koj tseem muab lawv nplua poob npua thiab mas? Vam Nruas tias, Ua, qhov no mas tsis muaj leej twg ntag, tab sis mas nws xav ua kom Vam Nruas noj tsis qab nyob tsis zoo, Vam Nruas poob plig poob siab xwb. Ces kuj tag li ntawd lawm thiab. Tsis ntev tom qab xwb thaj tsam li peb plaub hlis ntawd ntag no na, ces tav tau lub caij 9 hlis nce mus rau 10 hlis no, nplej tab tom ua plab nab rhwv rhawv. Thaum no los kuj los nag xauv npo thiab, ces nyob rau ntawm niam Vam Nruas thiab cov me nyuam lawv mus rau nram teb, ces lawv yug tau ib co niag qaib thiab, ces lawv ua teb tag ces txawm tias, Ab, teb tag lawm ces los so pem tsev ob peb hnub tso mam rov qab no. Ces Vam Nruas txawm tias, Ab, yog tias mus tsev los mus nyob pem tsev xwb ces nej mus nej tso, kuv pom ib lub qhov nploos ces kuv mus zov saib tua puas tau tus puav nploos mam li los. Tab sis mas ua ntej ntawd no ces Vam Nruas nws twb mob taub hau ntxhub ntxhoo ntxhub ntxhoo lawm no na. Los yog tias kom los ntag tab sis mas nws cav qhia tias tsis ua cas, mob taub hau me ntsis me ntsis xwb nyaj tsis ua cas, kom lawv kav tsij los. Lawv los tau ob hmos lawm ua cas tsis pom Vam Nruas los li ne, yog zov nploos xwb tsis kav yuav zov ntev npaum no pob. Ces niam Vam Nruas txawm txib niam Vam Nruas tus tub hnub nyoog thaj tsam ntshe yog 14 15 xyoos, kom nws tuaj mus saib nram teb seb nws txiv puas nyob rau nrad, tsam ib ntsis tias mob taub hau ces los tsis tau. Ces tus tub ntawd nws txawm yaum ib tug phooj ywg nrog nws thiab, thaj tsam ntshe yog li ntawm 13 xyoos, nkawd ob leeg mus rau nram teb. Mus txog nram teb qhib kiag tsev teb saib kiag hauv tsev nws yuj, tsis paub hais li lauj. Vam Nruas ces twb tuag tib tug tsam rhib nyob rau saum txaj lawm, ntsej muag ces twb pib o lawm no na. Hais li ntawd mas ntshe twb yog tuag thawj thawj hmo uas lawv los kiag ces ntshe Vam Nruas twb tuag hmo ntawd lawm. Tib tug me qhov ncauj qhov ntswg ces twb pib ntxeev o nkoos lam ho kua ncauj kua ntswg kua ntshav ces twb pib si lawm lauj. Nkawd pom kiag tias tuag tib tug me caj dab tshom cees ho ntsej muag o nkoos lam ho, nkawd tsis tau luag li lawm lauj. Nkawd ces feeb hlo tawm plaws muab qhov rooj kaw tsuag tsuag xwb tsis tau luag thiab lais. Thaj teb no los kuj deb tsawv thiab no na, ntshe mus ko taw thaj tsam li yog 40 nas this mas mam li txog rau nram teb. Ces nws ua nws tib thaj teb twm zeej xwb ces zaum no ces tsis tau luag li lauj. Ob niag me nyuam ntawd tuam phov ntws los txog pem tsev ntshe twb yuav tav su. Mam li los hais cov me tub me nyuam hais tias Vam Nruas tuag lawm lauj. No ces Vam Nruas cov tub cov kiv ces mam li hu tej muam yawm yij thov neeg nruab zej nruab zog los tsis muaj leej twg kam mus li thiab lais. Ib txhia txawj xav xav rau ntawm cov tub ces kuj sis li tias mus thiab, tab sis mas Vam Nruas ua ua plaub rau neeg nruab zej nruab zog ces tus twg los tus ntxub, tus twg los tus tias cia nws tuag nws nrad faus rau nram teb xwb ntag, txoj niag kev phem phem zaum no ces ntshe nws tus vij sub vij sw los lob tau nws lawm xwb. Ces thov thov neeg nruab zej nruab zog lawv muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej tuaj mus sib pab kwv. Tuaj mus txog nram teb ua cas tsov twb muab Vam Nruas lub niag cev luag tawm ib sab niag ceg rau sab nraud lawm. Yuav luag ob hmos ua ntej ho tsis luag lawm. Nkawd nyuam qhuav los rau pem tsev thaj tsam li ob peb xuab moos xwb na, nruab hnub nruab nrig tiag. Ua cas txog kiag nraum zoov ho ib sab niag ko taw twb tawm rau sab nraud, tsov twb muab rub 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 ces ib sab niag khuam sab hauv ces ib sab niag ko taw twb tawm sab nraud tag. Hneev tsov mas log laig xwb twb cov hneev tsov luaj nkaus li tais ntim xwb, sawv daws tsis tau luag li lauj. Pom kiag hneev tsov thiab tsov tseem muab rub li no lawm ntag ces plaub kab ntsig rov tag nrho pos tw nthoob lawm xwb, thau kiag riam los tuav rawv ntawm tes nyooj lawm xwb ntag. Lawv muab pam kauv kiag Vam Nruas kwv kiag los txog pem txoj kev uas yuav mus rau lawm pem tus txiv tsev uas nws txiv lub ntxa nyob rau pem qaum kev pem. Los txog ntua ntawd xwb cas muaj tub tsov luaj nkaus tus ncaim nees ntag no lauj. Tib plhaw pem qaum kev tib tug me duav ntev nqa rau qab ke kwv tw mas tuag yoog ntshe tus tsov yuav ntev thaj tsam li ob dag txij nkaus li ib nta ntoo ntag. Daj plhe rau qab ke nrov ruag rau pem hauv lawm ces lawv ces hu yuav tsis tau luag li lawm lauj. Thau kiag riam los rau ntawm tes ces muab riam thiab hnab riam khob nrib nrib nrawb nrawb ncaj xyoob los khob xyoob ncaj ntoo los txiav ntoo mas qw laum vaj vaj los mus lawm xwb. Ces tus tsov ntawd no mas yeej lawv liag lub cev tuag ntawm no na, tab sis mas nws los nram qab ke no. Ces los twb yuav tshwm ntug zos lawm tiag tiag, twb muaj muaj qaib muaj muaj npua thiab hneev nyuj hneev npua log pem laig lawm. Ces muaj ib tug mob plab ceev ceev ces nws txawm tias, Ab, mob plab thiab twb yuav txog lawm ces nej mus ua ntej tso, kuv mus plob nram qab ke tso. Nws nyuam qhuav mus zaum kiag nrad hle kiag tau ris xwb ua cas no rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj los tod los lawm. Nws mam li ua tib zoo saib nws yuav tus tsov mas loj tsis loj li lauj, qhov muag ces hlaws hlo taub hau ces luaj nkaus li lub fub liab ho. Pob ntseg ces qw lwg ntxiaj nplawm yoov npij npawj npij npawj tod los kwv tw tuag yoog pliab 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 los pom dheev yawg. Yawg ntsia kiag cas tus tsov tuag yoog tuag yoog tod los nrov nrov, yawg xav tias ntshe nas nkais xwb los ua cas tiam sis tsis yog lauj. Tsov los pom kiag yawg ces tsov pliab kiag ces ntxi kaum nyas ntag lauj. Rau yawg ces tam sim ntawd ces yawg caj niag quav tab tom tawm plaws los txiav kiag ces tib plhaw pem kev ris tsis hnav li hab yawg. Niag tuag lawv kwv twb tsis tau txog tsev yawg twb nkag hauv tsev ua ntej na. Yawg los tim hav zoov los xwb ces suab quaj tuag luab tseem tshaj cov niag nyob rau hauv tsev yuav quaj tos yawg Vam Nruas. Lawv cov nyob rau hauv mas tseem tu siab tshaj quaj suab twb tsis tau tawm. Yawg los tid los xwb ces tos nco qhov rooj tsis tau qhib yawg nrov plog hauv mas yawg quaj nrov tas siab nrho lawv tias ua cas yawg tias sim zeej no tsis tau pom ib tug tsov loj tag npaum li no. Kuv nyuam qhuav mus plob kiag tab tom ntsub thawj thawj yav nyuam qhuav tawm thaj tsam li ntshe peb nti rau sab nraud xwb na. Ua cas khaub nrov nkuaj tod kuv xav tias ntshe nas nkais los ua cas tig loo saib tib tug dav rhuv mas hwj txwv mas tsa chib ntxi kaum nyas cov hniav mas dawb paug tib tug hniav ntshe luaj nkaus li ntiv tes xoo ntag. Yawg ces plig plog tsis yuav li ho lawv cov tsis pom ces kuj tsis luaj twg muab yawg Vam Nruas coj los nthuav kiag rau ntawm ncej tas. Ub, lwj zus lwj zus li lawm lauj. Tej me ntsej muag ces o phu vaws ho dig ncauj ces pib tsam zoo nkaus cov niag npua muab vom cia. Dig ncauj ces pib ntxeev zus ntxeev zus zoo nkaus ob lub qhov ncauj ob sab plhu ces zoo nkaus npuav ib niag los dej rau hauv, lub niag qhov ncauj su vooj ho qhov ncauj qhov ntswg mas tab tawg ntshav tawm los xwb lauj. Ub, zaum no kuj lig lawm thiab, thaj tsam ntshe twb yog 4 moos 5 moos, sawv daws mam li coj los npaj tu khaub ncaws ces tib tug me txav qhi ces tsw nyoos ntxiag xwb, leej twg tuaj txog ntua los pom kiag qhov ntswg, tuaj txog ntua los pom kiag qhov ntswg. Ces lawv kwv kiag tus tuag los txog hauv tsev mas aub tom ncig zos lees ntag no lauj. Aub ces tom nrov voog rau qab zej, nrov voog rau qaum zos, npaum nkaus li muaj ib tug tub sab los yog ib tug tsov mas tab dhia paj paws nrov rau ub rau no xwb. Lawv ces tuaj saib Vam Nrua ces Vam Nrua lwj li lwj thiab ntsej muag phu vawv xwb ces leej twg los tsis tau luag li lauj. Me nyuam yaus me nyuam laus loj xov cov poj niam ces tuav rawv tus txiv sab tes tsis pub tso hlo li, nyob qhov tij tij xwb ntag. Ces thaum ntawd kuj tsaus ntuj lawm thiab lawv txawm ntes tau ib niag npua yuav coj los tsa nees rau Vam Nrua. Tab sis mas tshuab qeej tu siav los tshuab tsis tau tag thiab pheej tseem taw kev tas zaj tas zog. Sawv daws tsis tau luag nyob nraum zoov li lawm, niag npua muab khi rau nraum zoov ua cas hnov npua quaj ib suab eb, ntsiag zog lawm ces sawv daws kuj xav tias nyaj npua sib tog xwb tsis quav ntsej thiab. Taw kev tas rau yawg Vam Nrua tshuab qeej tu siav txaus txaus ces zaum no txog kiag rau qhov hais tias ub, tua npua tsa nees rau Vam Nrua lauj. Mam li mus xyuas npua nraum zoov hwj ywm, tsov twb muab npua tom tuag thaum twg los, muab dua ua dog ua dig ua ntshiv ua ntshaus, niag npua mas ntuag yim cuaj kaum ceg mas aub twb sib huam noj zom pes zaws sib tog nyij nyij nkaug nkaug lawm. Mam li ua tib zoo saib nim ywm, hneev tsov mas ntsia ntsos rau ub rau no qab vaj tsib taug mas tsov twb los mus vij ib lwm nraud tag nrho lawm lauj. Twb vij kiag los txog kiag ntawm qhov rooj tag ntag tab sis mas sawv daws ntshai ntshai ces muab qhov rooj tag qos rau lawm. Ces tsuj kiag ntawd los mus txog kiag tom qhov rooj txuas, ces ho lug zog rau sab pem uas phab ntsa tsev pem. Ces lug kiag pem txog kiag tom tag ces hneev tsov ntsia ntsos rau puag tom hav khaub lawm lauj. Ub, zaum no ces sawv daws tsis tau luag li lawm lauj, npaj phom khov kho tias tam sim no tsis paub hais tias yog xwm txheej tus dab tsi li lawm lauj. Tsam no ces leej twg nyob nraum zoov los zoo nkaus li tsov yuav tom tiag tiag li lawm lauj, ntshe twb yog 9 moos tsaus ntuj lawm no na. Ces mam rov qab mus ntes dua tus npua tshiab coj los ua tsa nees rau yawg Vam Nrua. Mus ntes kiag tus tshiab tag nrho coj los ua tsa nees kiag, muab Vam Nrua nce nees kiag coj los tav kiag rau pem hauv plag xwb ces ntsej muag pib xiav lawm lauj. Xiav zus xiav zus ces tsis zoo nkaus tus qub li lawm lauj, luag xov tej me qhov ntswg ces plim pliaj ntus zoo nkaus qhov ntswg npua qhov ntswg nees lawm xwb. Ces lawv tias, ab, phem thiab zoo los yog ib tug txiv tsev lawm ces yuav tso li ob hnub. Hais txog qhov lwj mas yeej lwj kawg lawm ntag, tab sis mam li cas no los yuav ua kev cai li ob hnub, yuav tua li ob tug nyuj ntawd thiab. Kuj muaj tub muaj ki ob peb leeg thiab ces yuav tua li ob tug nyuj. Kaj ntug kiag xwb txhib ob tug txiv neej yawg khov kho, cov tub cov ki ncaj qha lawm tom Vam Nrua lub vaj nyuj. Mus txog tod ntes nyuj cia tsam ib ntsis hais tias hnub tom qab ces yuav npaj tsis yeej. Ob yawg mus txog ntua tod cuab nyuj kiag ua cas cov los txhij los txhua tus heev nyuj uas yuav npaj tseg hais tias tua rau Vam Nrua tsis pom lawm. Nrhiav nrhiav cuab cuab mus txog rau nram lub niag tais tais hav kiag nram hav xwb ua cas yoov ya ntoo nqeeg nrad. Mas mus xauj kiag nws ywg, Vam Nrua tus me nyuj uas lawv yuav npaj tua rau Vam Nrua tus me kub ntev kiag ob dos liab ploog ob ntug tso lub me ntsos mas loj li loj, yog hais tias leej twg ua muam phauj los txiv dab laug mas ntshe yuav ua cas kav nqaij noj ib tog li. Tsov twb muab tom tuag tib tug me tsa ceg cov tsov twb muab noj tag ib ceg lawm thiab. Ntshav ces tseem lo li hneev tsov ces tseem tsw nyoos ntxiag av qeej qees ntawd ntag. Ob yawg ces txawm yog tias zoo txiv neej yawg npaum li twg pom hneev tsov ntsiab ntsos nkuj luaj nkaus li tais vuam xwb ntag ces tseem tsw zis laus tsw tsov ntxiag. Pom tw nthoob dab tsi tsis yuav hlo los txog ntua tom tsev no ces hais rau lawv tias tus nyuj uas yuav tua rau yawg Vam Nrua ces tsov twb muab tom tuag tod lawm thiab lauj. Tus Vam Nrua ces cia siab tias nyuj kub nto ntuj tw suab teb kub zoo nkauj tshaj plaws npaum nkaus li ciab puab ces tsov twb muab noj tag. Txawm yog tias tsis laib tus ntawd lawm los tej kwv tej tij kuj hais tias puam chawj mam li nrhiav lwm tus tsis zoo nkauj li tus ntawd lawm los kav liam. Ces nyob rau hnub no tsaus ntuj, lawv tab tom tshuab qeej nruas nrov ntsoos nrooj cov nyiav los nyiav zom pes zaws Vam Nrua tib tug lwj lwj no na. Di ncauj ces ntxeev lees nyob rau pem tag dub nciab npaum nkaus lub plhoj taub rau roj tau 7 xyoo xwb. Ces nyob rau hmo ntawd no ces muaj ntsis qaim hli luj loog luj loog thiab. Ua tom tom kawg lauj mas cov neeg tsis tau luag li no na. Ces lub zej lub zos los neeg kuj muaj ntsis me muaj ntsis tsawg thiab ces cov neeg tuaj los yeej nkag rau hauv tsev tag nrho li lawm. Ces muaj ib tug txiv tsev mas nws ho tuaj lig zog, ces nws txoj kev no ces ho tuaj kiag ntawm qaum tsev ntawm Vam Nrua lub niag qaum tsev ntawd tav rau tom qhov rooj mam li los tod los. Ces nws kuj tsem kuj siab tsawv thiab no, nyob rau pem sab tsag tsev pem mas ntshe yuav txij nkaus li qhov tso los yog tias txij nkaus xwb pwg no na. Muaj ib tug txiv tsev lauj no mas hnub nyoog laus thaj tsam ntshe twb yog rau caum ntau xyoo lawm thiab. Nws ho haus yeeb ces nws txawm tuaj lig ntshe twb thaj tsam li yog 11 moos yuav nce rau 12 moos lawm no na. Qaim qaim hli tsis tsawv thiab nws tsis muaj tw taws tsis muaj teeb li, maub nuj nuag nuj nuag tig toog tig toog tuaj xwb. Tuaj txog ntua ntawd ntsia kiag hauv plag tsev hauv niag kwj tsev hauv cas sawv tug dub nciab nyob rau hauv. Niag tuag no ces nyob rau sab hauv, ho tus niag ntawd no ces sawv tug nrhem nrheev sab nraum no, muaj lub niag taub hau khoob kiag rau ntawm phab ntsa lawm. Ces tus thoj laus txawm hais tias, Ab, ua cas tus yawg no tsis ntshai li ne? Ua cas tus hauv tuag tsw lwj ntxiag kuv txog pem no xwb twb hnov tsw lwj iab khoob hauv tuaj lawm xwb na. Es tus yawg no yuav mus nyob khoov xauj ze tag npaum li, yog lawv tsis qhib qhov rooj los yog ua cas? Los yog tias tub sab yuav tuaj mus nyas nyiag khoom ub no cas sawv tib tug nres nrheev ntawd? Ces thoj laus los txog ntawd ces lub niag tsag tsev kub siab rau hauv lawm thiab ces yawg txawm ib nyuag khoov. Yawg mus hais rau niag ntawd seb yog leej twg ua cas tsis paub ntshai li no ces thoj laus txawm ib nyuag khoov mus hais tias, Koj tsis ntshai los cas na, tseem mus sawv ntawm ko dab tsi na, mus hauv tsev os. Hais kiag li no xwb ces niag ntawd tig kiag ntsej muag tuaj saib tus thoj laus ntag no na. Tab sis mas nyob rau sab nraum no mas pom kev luj loog luj loog ces nws nyob rau hauv niag kwj tsev ces muaj cov niag nqeeb npog tag lawm ces tsaus ntuj nti xwb, tsuas yog pom tias tug dub nciab nyob hauv. Thoj laus ntawd nug kiag li ntawd xwb ces nws cia li tig kiag ntsej muag tuaj saib kiag thoj laus ib muag. Ces nws cia li phab ntug nplas taug niag kwj tsev ntawd rau tom tog tsev lawm. Ces mus rau tod no mas yog mus rau tom qub qab ntawm thoj laus tuaj. Cia li taug rau tod ces thoj laus txawm tias, Ab, kav liam mas puam chawj, tej zaum ntshe tub sab xwb hos. Yawg nkag mus txog hauv yawg txawm hais lawv tias, Ua cas muaj ib tug tuaj sawv nres nrheev sab nraud, kuv kom los tsev tsis los, nej tsis qhib qhov rooj los? Lawv tias, Ab, tsis muaj leej twg lawm, qhov rooj qos xwb twb tsis liaj ne. Aub mas tsuas pom hais tom ib tsaug pem ib tsaug nrad xwb lauj, aub mas khiav pom twg nthoob rau ub rau no xwb. Yuav dhua txawm yuav dhua tiag tiag li ntag, nrov voog rau nram qab zog, tib pliag ntshis xwb txawm tsis nrov voog rau qub zog. Ho tus tuag los tsuas hais tib tug phwj yaws mas caj dab tshom ceev xwb, puv zus puv zus o zus o zus xwb, yeej tsis tau luag li lauj. Cov tshuaj qeej ces lam hais tias nqus kua lwj xwb, ke nqus ke nti qaub ncaug pw mas tsis tuaj ib tug dab ntub hlo li. Ces los mus rau hnub thib ob ntawd kuj yog hnub muab pov tseg lawm no na. Peb Hmoob yog hais tias muaj ib tug laus tuag mas lawv yeej muaj ib txoj ntaub pag ntaub dawb khi ntawm tus nees ntawd mus rau saum qab tsev os. Ces sawv daws quaj los quaj npaum thiab so ntswg rau txoj niag ntawd los tsis hais tias khub ntswg tas zaj tas zog. Ho niag tuag ntawd los cov niag kua lwj ces pheej paim los txoj niag ntaub dawb ntawd thiab yoov ya tsaws tsaws ces txoj niag ntaub dawb ntawd yeej tsw lwj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag na. Ces tus phauj uas nyob deb ntawm thaj tsam li 2 xuab moos kev ntawd tuaj quaj quaj, ces lawv yuav muab pov tseg ces tus phauj txawm tias, Ab, mob mob duav thiab dab laug tuag lawm ces ntshe yuav tsis sib pom tsis sib ntsib ntxiv lawm ces kom lawv daws ob txoj niag hlua ntawd rau phauj coj mus qhwv duav thiab tau saib dab muag no ces lawv txawm muab ob txoj niag hlua ntawd daws rau phauj no na. Muab niag tuag coj mus tshwm tshav nram tiaj ces tib tug tshav kub tuaj thiab ces hu, ci npuaj nram tiaj xwb lauj. Tua nyuj noj tag nrho, muab tej me quav nyuj quav iab kaus pov pawg pes lug nram tiaj ces cov tsiaj cov nyuj uas tsis tau tuag los hnia ces quaj mij mij moj moj vij vij vooj vooj li thiab lauj. Niag tuag lawm tib tug niag liab ploog nrad, tsw tsw lwj ces uab lag los ya los mus hnov tsw lwj ces uab lag quaj vij vij vooj vooj los mus ze zus ze zus tsaws saum tej ntsis ntoo ceg ntoo qhuav ntag no lauj. Rau qhov uab lag mas nyiam nyiam noj nqaij lwj ces yog tias muaj ib tug neeg tuag lwj lwj tsw tsw lwj ces uab lag hnov ces uab lag los mus tsaws cov ntoo nyob tsis deb tsis ze ntawd xauj tuaj seb puas muaj neeg, tsis muaj neeg no ces uab lag yuav los mus noj. Ces uab lag los kuj sis li tias quaj ua ua sib nrhoj sib nrhav saum tej ntsis ntoo qhuav thiab. Ces ntshe twb tav tau thaj tsam li yog 1 moos yav tav su lawm ces mam li muab thaub uas Vam Nruas coj mus kwv pov tseg. Thaum lawv kwv pov tseg no ces tus phauj thiab cov yawg laus lawv kuj los mus lawv tsev lawm. Ho niag tuag no ces lawv mam li coj mus faus lawm. Coj mus faus tag nrho hnub no xwb ib chim ces ub nyob rau tom tus phauj pom los ntag no lauj. Ces tus phauj ntawd no mas nws muaj ib tug ntxhais xeeb ntxwv uas yog nws tus tub tus ntxhais, tiag tiag hluas nkauj ces kuj muaj muaj Hmoob tham thiab no. Ces lawv twb nyob txog thaj tsam ntshe yog 8 moos los 9 moos, ces tus ntxhais ntawd no mas muaj ob tug hluas tseem tuaj tham nws nyob rau hauv tsev. Ho tus yawg laus no ces yawg laus haus luam yeeb ces yawg laus twb nkag mus pw hauv txaj lawm. Ces tshuav tus phauj ces tus phauj txawm tias, Ab, yuav mus pw txhiab tes txhiab taw sov lawm ces tso zis tso yuav los mus pw. Nws tawm plaws nraum zoov ntsia kiag tim ncauj ke ua cas los tub dawb paug tid los. Ces phauj lub tsev no mas nyob tim tim ntawm txoj ncauj ke no, ces ntsia ntsoov pog tim ncauj ke tim hav fab tid ua cas los tub dawb paug tid los ne. Nws mus tso zis ces nrhab ceg kiag ces txhuav zis ntsos ces ntsia ntsoov tid ces los ze zus ze zus li lauj. Mas nws kuj tsis tau ras txog tias yog dab tsi thiab, nws kuj xav tias npab tus Hmoob dab tsi cas yuav hnav ceg khaub ncaws dawb paug li no ntshe yog tuaj ua hluas peb lub zos pob. Ntsia ua cas los ze zus ze zus lawm, nws tso zis tag ces nws txawm nkag rau hauv tsev. Nws nyuam qhuav los mus qhau cev kiag pw xwb ua cas txawm sim hnov tuav kiag nws npe ntag no lauj. Ces thaum no no los yawg laus kuj tsis tau tsaug zog thiab os. Nws nyuam qhuav qhau cev kiag pw xwb ua cas txawm sim tuav kiag npe hais lus meej nriav ntawm phab ntsa tuaj hais tias, Phauj, muab kuv li rau kuv me. Ces nkawd kuj hais tias, Ua, sab ntsej los yog ua cas ne? Phauj kuj nug kiag yawg laus tias, Koj hais kuv los? Thov laus tias, Lam na, kuv hnov hais thiab hos. Nkawd los kuj tsis xav li cas thiab, kuj xav tias ntshe neeg dua kev los ze ntawd es hais lus ntshe nkawd hnov xwb no ces kav liam lawm. Nkawd pw pw txog thaj tsam ntshe yog 11 moos ces tus ntxhais pheej tseem tham hluas nraug ntawm ntug cub tas zog. Ces cov laus mas muaj ntsis dim zis no, cov laus pw hmo ntuj mas tsob zis khawb khuav khawb khuav xwb. Pw twb tsis tau txog ib tag hmo txawm sis rov qab dim zis ntsuj ntsuav lawm thiab, ces nws txawm hais rau nws niag txiv hais tias kom nkawd mus tso zis. Ces niag thaub txawm tias, Ab, kuv nkees nkees thiab kuv tsis dim ces Maiv tseem nyob thiab ces koj kav tsij mus tso xwb los mas tsis ua cas. Niag ntxhais tseem tham hluas nraug ntawm ntug cub. Ces phauj sawv tsees los txog ces phauj txawm tawm plaws nraum zoov ua cas sawv tug nrhe nrheev ntawm qhov rooj tiag. Sawv deb ntawm qhov rooj rau pem thaj tsam li ib dag kiag xwb ces Hmoob mas ua ib lub maum kaum no. Ces nws sawv tib tug dawb paug ntawd phauj txawm ceeb ib plhaw thiab phauj xav tias ntshe yog cov Hmoob uas tuaj tham phauj tus ntxhais xwb. Es ntshe muaj hluas nraug nyob rau hauv lawm ces nws txaj muag ces nws pheej nres ntawd zov. Phauj txawm hais tias mus hauv tsev mas ntsiag to thiab. Phauj mus tso zis tag nrho los txog ntua ntawd ua cas nws cia li txav zog rau pem kaum tsev. Phauj tias los tsev mas me tub no los ntsiag to lawm. Ces phauj los txog hauv tsev ces phauj txawm hais rau phauj tus ntxhais xeeb ntxwv hais tias me ntxhais, leej twg tuaj nyob nraum zoov ua cas tsis los tsev na, niag me ntxhais tsis paub qab hau dab tsi li lawm. Tus me ntxhais tias xyov a pog, lawv tsis kam los tsev kav liam mas txaj txaj muag ces cia nws tiv nws no nraud. Ces pog txawm hais rau niag me ntxhais tias me ntxhais pw os, lig lawm, tsam tag kis tsis hnov. Ces niag pog nkag rov qab rau hauv txaj lawm thiab. Tab sis mas nyob rau hmo no mas aub to to kawg nkaus li no na. Aub mas tsuas pom hais tom tsaug zis rau tom qab vaj tsib taug tod xwb nrov voog tod rov qab los rau ntawm qhov rooj. Ces muaj muab tub sab thiab lawv txawm xav tias tej zaum ntshe yog tub sab xwb tsis quav ntsej thiab. Hmo no ib hmos rau tag kis thaj tsam li 4 moos ntawd, ib txhia neeg no ces twb sawv zom zaws lawm no na. Ces niag phauj ntawd los dim dim zis. Thiab ces niag phauj txawm tsa niag yawg laus hais tias kom nkawd mus tso zis. No ces niag phauj thiab yawg laus nkawd txawm sawv tsees mus tso zis qhib kiag qhov rooj ua cas tseem sawv tib tug hab nus dawb paug ntawm lub niag tsev tawm thiab. Niag phauj txawm tias, Ab, niag Hmoob no yog leej twg ua cas pheej tsis los tsev pheej tuaj nyob no ib hmos ib hmos ne, tsis yog tub sab los? Thaum ub mas peb Hmoob txom txom nyem teeb nyem kawg na. Cov laus no ces tsuas yog tias taws tsau thiab yoj tw taws thiab heev kawg tsuas yog tias muaj lub ntais txhuam tib nraim tib nraim thiab txhuam kom ciaj kiag xwb. Qaim hli tsis tsawv thiab ces nkawd ob niam txiv laus txawm tias, Ab, twb pom kev thiab ces tsis tas nqa ntais li lauj. Nkawd qhib kiag qhov rooj cia sawv tib tug hab nus dawb paug ntawm lub niag tsev tawm ntawd tom ntej ntag. Ces niag pog hais kiag ib lo lus rau los nws tsis nti li thiab. Sawv tug hab nus txhav qhi ntawd xwb ntag. Ntxoov ntxoo muaj ntsis tsaus thiab ces tsis pom lub ntsej muag zoo li. Niag yawg laus txawm hais tias, Leej twg? Ua cas yuav tuaj ntxov tag npaum li ntawm ko, tsis yog tias tuaj nyiag qaib los yog tias tuaj tham hluas nkauj na? Hais kiag li no rau nws xwb ces nws cia li txav zuav rau lub tsev taw sab tod lawm no na. Ploj ntais tod tsis pom li lawm ntag, xyov nws dua nws qhov twg li lawm. Nkawd tso zis tag nkawd kuj nkag rov qab mus pw lawm thiab. Ces rov qab los mus rau hmo thib ob thiab no na. Ces rov qab txog lub caij qub thiab lawm ces niag thaub laus mas tseem zaum ntawm ntug cub. Muaj ib pab niag Hmoob tseem pheej tuaj nrog niag ntxhais tham thiab. Tus yawg ces tseem los hauv luam yeeb dhub dhej dhub dhej ntawm qab cub. Ces niag phauj txawm tias, Ab, mus tso zis tso yuav rov qab los pw. Nws tawm plaws rov qab mus tso zis kiag ua cas rov qab los tub dawb paug pog tim ncauj ke los dua. Thaum no ces nws thiaj li hu kiag nws niag txiv tias, Thaub, tuaj nraum no kuv hais koj seb. Niag thaub nqa niag tw taws liab plis thiab tua rau lub niag yeeb thooj tawm plaws tuaj txog nraud. Ces niag pog txawm tias, Koj ntsia tid na, tus dawb paug los tid los tiag. Nag hmo kuv yeej pom lawm thiab, hmo no rov qab pom lawm thiab lauj. Ces niag yawg laus txawm tias, Ub, tus no tsam los yog tus uas nag hmo sawv ntawm lub niag tsev tawm no pob. Yog hluas nraug los dab tsi ne? Ces niag pog nkawd txawm tias, Wb saib zoo zoo na, saib zoo zoo seb nws yuav los ploj qhov twg os. Ces nkawd nyob twj ywm saib ces los los txog kiag lub tsev nram hav. Ces los nres kiag ntawm qhov rooj ib pliag zoj thaj tsam ntshe yog li ntawm 5 rau vib nas this. Ces nws txawm lug zog rau tom ntej ces pawv kiag rau tod lawm tsis paub hais tias xyov dua qhov twg li lawm ntag, tsis pom ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to. Nkawd ob niam txiv laus nkag kiag txog hauv tsev txawm nug niag ntxhais tias, Me ntxhais, koj puas muaj ib tug Hmoob na ces khaub ncaws dawb? Tus me ntxhais tias, Tsis muaj li lauj. Ces ob niam txiv laus txawm tias, Nag hmo na kuv pom ib tug hnav ces khaub ncaws dawb paug qhov no. Ces kuv hais nws ces nws txawm mus rau pem qaum tsev lawm. Kaj ntug tag kis no koj yawg wb sawv los tso zis na, tseem sawv tib tug dawb paug ntawm tsev tawm ntawd thiab tiag. Nyuam qhuav tham tham li no tag nrho xwb ces aub txawm sis rov qab pib ntsa zaj kiag lawm lauj, quaj pos tw nthoob rau ub rau no nrov voog rau tod tag nrho xwb. Txawm sis nrov voog tod los rau pem no, qhib kiag qhov rooj xauj tsis pom dab tsi li thiab ntag. Tab sis thaum qhib kiag qhov rooj lawm mas aub yeej dhia pos tw nthoob ncaj qha nrov voog rau hauv tsev, taug qab lees rau pem rau nrad, tawm plaws rau sab nraud nrov voog rov qab tsis taug. Xauj qhov tsev npaum li twg los kuj tsis pom li thiab, xyov yog Swm Zeej tus dab tsi, cua mas tsuas pom hais fiv lawm ub fiv lawm no xwb. Ces kuj xav tias tej zaum ntshe cov niag dev ras paus cua hlob ntshe dev tom pob ntoos thiab xwb, kuj tsis quav ntsej thiab lauj. Ob tug tub ntawd nrog nkawd tus ntxhais nyob nyob txog thaj tsam li 11 moos no, ces ob tug tub hluas no mas nkawd muaj teeb nyem os. Thaum no mas aub yeej tom tsauj zis rau ub rau no xwb, ces niag ntxhais txawm tias lig lawm thiab ces neb mus tsev, es kuv yuav pw tsam kaj ntug tag kis no ces kuv ho yuav mus liaj mus teb thiab no ces nkawd txawm tias ua li ntawd mas. Nkawd nyuam qhuav qhib plho qhov rooj tawm plaws rau sab nraud xwb ua cas sawv tus dawb paug ntawm qaum qhov rooj thaj tsam li ib dag ntau ntawd thiab. Ces ib tug txawm tib kab teeb rau ces niag tuag ntawd lem fias tuaj saib nkawd no lauj. Nws lem fias tuaj saib kiag nkawd ces nkawd kab teeb kiag rau lub ntsej muag nim yog tsis yog ntsej muag neeg tsis yog ntsej muag Hmoob. Lub me ntsej muag ces o o nkoos lam xiav xiab qhov muag ces twb yuav tawm sab nraum no, niag nplaig ces hlev kiag li ib dos ntau sab nraum no. Kua ncauj kua ntswg ces si lawm xwb ntawm nws cov me khaub ncaws ntiag tsho ces hu, thaum nws kab teeb rau mas tsis yog dawb paug lawm no na. Nkawd kab kiag teeb pom ces tib tug dub nciab cov me hnub ncoo thiab cov niag khaub ncaws dai tuag hlab liab hlab ntsuab mas yeej pav nplawg pem ntias ntawm lub niag cev li ntag. Nkawd pom dheev li no xwb ces nkawd ceeb thooj txhij tam sim ntawd ces nkawd nrov voog rau hauv tsev los niag dab tuag ntawd ces lawv khib kloog rau pem cov niag laj kab ces nrov ruag rau pem lawm. Nkawd txog ntua hauv tsev ces thaum no ces nkawd tsa suab hlo quaj qhov rooj twb pav tsis yeej tag nrho. Niag hluas nkauj los twb tsis tau npaj hais tias yuav mus pw thiab lawm, tseem sawv tuag hab nus ntawm qhov rooj. Nkawd dhia nrov los muab niag hluas nkauj phoom ua nws ntog nrov voog tsa taw cos, nyias quaj nyias zom zaws lawv mam sawv los txog tias ua cas ob tug tub hluas ntsej muag tuag tag, nkawd mam tias ub thov txim lauj. Wb mas tsis yog txhob txwm, wb kuj tsis paub dab tsi thiab, tab sis mas wb hais tias yuav mus tsev no. Wb qhib kiag qhov rooj ces sawv tib tug me dawb paug hab nus ntawm qaum qhov rooj ces txawm xav tias ntshe yog Hmoob los yog leej twg. Ib nyuag kab teeb saib kiag na ua cas cev khaub ncaws tsis yog cev dawb ho tib cov me hnub ncoo khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas zoj nrees tib tug me cav pav ca mas ntsej muag mas kua lwj ntws si xwb lauj. Wb ceeb ces thooj txhij tam sim ntawd ces wb thiaj li sib hua los mus hauv no ces peb thiaj sib phoom me ntsis me ntsis xwb. Thaum no nkawd los tsis tau luag lawm thiab ces lawv thiaj li hais tias yog zoo li no lawm ces neb tsis tau luag mus tsev ces kho chaw hauv no rau neb pw. Kho chaw hauv rau ob tug tub hluas pw ntawm txaj qhua, lam hais tias pw xwb tsis tau luag li lauj. Xav ntsoov lub ntsej muag tuag ntawd ces zoo nkaus li tsaus ntuj ces los zaum kiag ntawm taw txaj lawm ntag. Ces ob tug me tsis tau luag ces sib tham li loo li loo li loo ib hmo. Ho hmo no no ces tus phauj ntawd ua npau suav kiag ntag no na. Pom lo kiag ntag yog tus dab laug kom yos los txog ntua, dab laug txawm hais kiag rau tus phauj tias phauj, muab kuv li khoom rau kuv me, ua cas koj yuav mus ntshaw luag tej tug tag npaum? Phauj txawm tias ab dab laug, kuv twb tsis tau muab koj dab tsi ne, ua cas koj yuav hais cuag ko? Nws cem taw tes nkig tias tsis txhob dag dag na, koj tus ntsej muag ntawm koj na. Nyias muaj nyias tug, txawm yog koj thiab kuv yog nus muag kiag los kuv li yog kuv li koj li yog koj li na, ua cas yuav mus ntshaw luag tug tag npaum? Tus phauj yeej tsis paub dab tsi li ntag, nws mas ua hav heev rau phauj. Phauj hnov dheev los ua cas mob mob phauj taub hau, sawv tsees ua cas xeeb siab pes fo ho zoo nkaus li ntuav txawm txua txawm txua lawm xwb. Ces niag phauj mam li qhia qhia rau niag yawg laus tag ces lub siab tsis hwm lawm. Thaum no tav tau li thaj tsam hais tias yog 3 moos 4 moos lawm no na, twb quas zig qees lawm. Ces thiaj li tsa kiag cov tub thiab kom mus caum txiv neeb tuaj ua neeb saib seb yog ua cas. Caum kiag txiv neeb tuaj txog ntua hlawv kiag paj hmoo tag nrho xwb ua cas tsw nyoos ntxiag ntag no lauj. Ua mas yeej tom tsauj zis rau pem tsauj zis rau nrad, ob tug tub hluas los yeej tsis tau luag li thiab, yeej tseem puav leej nyob tib si thiab. Nws nce kiag thaj ua neeb ces ua cas nws mus tsis tau li lauj, txhib kiag paj hmoo, tsuag kiag dej kuab muaj zag kuab muaj tsuas rau tag nrho, tshee kiag tib pliag ntshis xwb nws txawm sis tias raug leeg tes raug leeg taw thiab kom lawv ntaus nruas txhib ntxiv. Ntaus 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 nruas txhib nws mas hu niam leej nkauj hu mas hu tas zaj tas zog tab sis mas zoo nkaus li nws ua mus nyuaj nyuaj tas zog. Lawv ntaus nruas txhib npaum li twg los aub mas tsuas pom hais tom tsauj zis qab vag tsib taug xwb mas nws tab hais tias ua cas aub yuav mus tom ua luaj li nws tsis zoo mus kiag li nyuaj dhau hwv li lawm. Ntxhov quas niaj xwb mas mus los tsaug zog zis tsaug zog zis xwb, hnov lub me suab aub mas nrov voog rau pem rau nrad xwb. Sib yuam sib yuam ua neeb thaj tsam li 1 xuab moos ntau rau 2 xuab moos xwb nws nqis los txog nws mam li nug niag phauj hais tias, Phauj, lam nug koj ntag tab sis koj puas tau khawm koj tus nus ib yam dab tsi coj los saib dab muag? Ces nws mam li qhia tias, Ub, yog kawg os. Twb yog hnub i muab niag nus coj mus pov tseg es nws txawm tias nws mob mob duav thiab dab laug ces muab coj mus faus ces ntshe tag nrho ib txhis lawm. Es kuv txawm thov txoj niag ntaub pag ntawd coj los saib dab muag thiab tej thaum mob mob laug mob mob duav kuv tau coj los qhwv xwb na. Kuv nqa kawg los mas. Thaum no ces lawv mam li tias yog lawm lauj, qhov ko ntag lauj, qhov koj dab laug pheej rov qab los nrhiav koj tas zaj tas zog na, cia li muab xa pov tseg kiag na. Zuag zog ces ua ntias muab pas khaub zig kiag, cov niag nraub mas tsw lwj ntxiag xwb coj mus khuam kiag tim hav zoov, hu kiag tib suab tias dab laug na, koj qhov niag khoom koj niam qia dub diam, kuv xav tias nus muag khaws coj los saib dab muag xwb no, koj niam los nrhiav tas npaum li no ua rau kuv noj tsis qab nyob tsis zoo, kav tsij los nqa mus ntag na, koj qhov niag khoom no kuv tsis ntshaw kiag. Dig ua ntias rau tom hav khaub xwb, me pog thiab yawg laus nrog rau kwv tij ces nrov voog los tsev pom tw nthoob. Txij kiag ntawd los tau thaj tsam li peb plaub hnub tom qab ces ntsiag to lawm no na, tsis hnov ua cas hlo li lawm ntag. Ces npaj no ces tig loo rov qab los rau tom zos lawm lauj, tshuav nws cov poj niam me nyuam thiab cov tub cov kiv ces thaum no ces tig loo rov qab los rau tom zos lawm ntag lauj. Los kiag tod ntag ces nws rov loo los mus rau nws tsev neeg lawm ntag lauj. Ces lawv muaj ib tug maum qaib mas tab tom nteg nteg qe thiab. Ua cas nruab hnub twb muaj qe li ntawd ntag, ib hmos kaj ntug tag kis los qe pawv tas ob peb lub lawm, muab coj mus tsoo ua dauj ua dig rau ntawm tej qab vaj tsib taug. Ces lawv pheej sib ceg zom zaws tias, o, ntshe yog peb muaj me nyuam yaus leej twg pheej mus tsoo qe, los yog tias aub pheej nce mus noj maum qaib qe ne, no ces pheej cav tas zaj tas zog. Ib hmo kaj ntug tag kis xwb zoo li qub thiab, tab sis mas aub yeej tom tsauj zis rov voog rau pem nrov voog rau nrad, los pov phov tau thaj tsam li peb plaub hmo no na. Tsoo qe tas li tas li xwb, aub mas tom tsauj zis rau ub rau no. Ces nws kuj tshuav ib tug tub thiab, thaj tsam ntshe twb yog li ntawm 24 25 xyoo lawm, muaj nyab twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab no. Sawv daws nyuam qhuav noj hmo tag nrho nce chaw pw zom zaws xwb, ua cas aub txawm sib tom txias zias puag nram qab zog lawm. Ces yawg txawm tias, ab, kuv sim xauj soj, tsis yog tias tub sab pheej tuaj dawj qe los yog hais tias muaj tej neeg phem twg pheej muab qe tsoo ua dauj ua dig li no los yog lam muaj aub ne. Ces yawg txawm xauj kiag ntawm qhov tsev ua cas aub tom sib nrhav sib nrhav ho txias zias txias zias puag nram qab zog los lawm. Yawg xauj zoo zoo ua cas tshwm plaws tom lawv tog tsev tu dawb paug tod thiab. Nws los tshwm kiag tod ces nws cia li los nres tib tug hab nuv tod thaj tsam li ntawm plaub tsib vib nas this ntawd. Yawg yeej hais tias saib zoo zoo seb os, tus no yuav tsum yog tus tub sab los yog tias tus neeg pheej tuaj tsoo tsoo qe xwb ntag na. Yawg saib zoo zoo ces los tod los ze zus ze zus ze zus los txog kiag ntawm kaum tsev nres kiag ntawd tib pliag ntshis, xam kiag pem kiag nrad tab sis mas tsis pom lub ntsej muag li. Lub ntsej muag mas zoo nkaus li tab hais tias qaim hli mas ntxoov ntxoo tas li xwb, pom lub cev tas nrho tab sis tsis pom lub ntsej muag li. Nws txav los txog kiag nram qhov rooj tag nres kiag nrad me ntsis xwb ces aub yeej tom pom tw nthoob rau pem rau nrad ntag. Tab sis aub tom mas zoo nkaus li aub yeej tsis pom nws li, aub mas tsuas yog hais tias tom huab tom cua vij vooj pem vij vooj nrad xwb. Yawg ntsia zoo seb yuav los hauv tsev los yuav mus qhov twg na. No ua cas yawg txawm txav zog rau nram ze qe ces cia li cev tes kiag rau saum lub niag ze qe ntag, muab kiag tau lub niag qe coj los saib saib ntawm tes lawm. Yawg pom kiag tias, ub, tus no ntag los tus pheej khaws khaws qe os. Qhib kiag qhov rooj ces txhua aub nrov voog rau ces niag dab tuag ntawd cia li rib rub rib rub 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 puag tim hav khaub lawm lauj. Aub muab tom sib hua hnyev ces loj xov aub loj aub me mas nrov vij vauj nij nyaug vij vauj nij nyaug rau puag tim hav khaub ces xyov niag dab tuag ntawd xyov ua cas thaum no nws cia li ho npas tsis tau dab tsi li lawm thiab lauj. Rub rib rub rib rub rib rub rau puag tim hav khaub, aub muab tom ntsiag zog puag tom ntug zos ib tsam lawm aub mam rov qab los txog tsev. Ub, yawg tsis tau luag li lauj, yawg kuj tsis paub tias xyov yog neeg los yog dab thiab lauj. Ces nyob rau hmo no ces yawg los pw kiag ces txawm los ua npau suav kiag rau yawg niam tias, ua cas nej yuav mus phem ua luaj li os? Kuv niam nco nco tshua tshua tej me tub me nyuam xwb kuv rov qab los vaj los tsev. Ua cas zoo thaum kuv tseem nrog nej nyob xwb yom, tam sim no kuv mus nyob kuv mas nej phem kawg nkaus li na. Kuv los txog tsev xwb kuv los saib kuv tej chaw xwb mas nej niam txhob maum npliaj maum ntsum tub mab tub qhe muab kuv caum tua ploj ntais puag tim ntug zos. Tsis paub hais tias kuv los ko taw mob mob thiab ko taw tseem mos mos na. Es kuv mus tsuj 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 pob zeb aub muab kuv caum es kuv dhia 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 tsoo tsoo kuv mas ntsej muag puas tag, roob hlaub ko taw mas ntuag tag. Ces niam Vam Nruas npau suav pom no mas nws yeej los tib tug ntiv tes ntiv taw mas khub koj khub kawm no na. Los hais tag nrho li ntawd xwb ces nws cia li hais tias phem dhau lawm, kuv mus kuv yuav tsis los ib zaug ntxiv lawm. Niam nco nco tshua tshua nej los saib nej xwb nej phem dhau lawm no lawm tod mas txhob xav tias ntshe kuv yuav los ntxiv lawm lauj, kuv tsis ntshaw los li lawm os. Nws cia li lem fia lawm ces niam Vam Nruas txawm hu kiag ib suab hais tias, Thaub, tos maj tso mas. Nws hu ces nws lub suab cia li nto plaws saum neej no mloog kiag ua cas los rhib rhuaj ntawm phab ntsa. Aub nyooj lawm rau qab vaj tsib taug xwb ces nws txawm xav tias, ntshe niag uas kuv niag tub caum ntawd ces ntshe yog kuv niag Thaub Vam Nruas ntag lauj. Nws los mus khaws qe ntshe aub muab caum ntshe nws thiaj li rov qab los npau suav rau kuv li no ntag. Txij kiag ntawd los ces ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo tos tsis pom nws los ntawm tsev li lawm thiab ntag lauj. Tab sis mas npaj no no ces nws tig loo rau tom nws pab nyuj lawm no na. Vam Nruas no mas Vam Nruas muaj ib pab nyuj thaj tsam li ntshe yog 15 los 16 tus thiab. Ces muaj ib co me nyuam phaw nyuj thaj tsam tab tom kub nto plaws nto plaws zoo zoo tua noj ntawd. Vam Nruas mus txog tod ces Vam Nruas muab Vam Nruas cov nyuj caum lawm, plhaw rau tus ces tus dhia rib ruaj rib ruaj rib ruaj rau puag nrad. Vam Nruas poob nthav, Vam Nruas txawm siv mus nce kiag rau tus maum ntag. Sam plhaw rau saum nraub qaum ces maum nyuj dhia rib ruaj rib ruaj rib ruaj rib ruaj tsoo ntoo tsoo ub tsoo no. Vam Nruas nrov ruag tod ces sam plhaw rau tus thiab. Cov nyuj loj ces Vam Nruas dhia rau saum nraub qaum txhua tus caij kiag. Ho cov me zog me zog ces Vam Nruas tuav kwv tw zias ces me nyuam nyuj mas quaj mos npaum nkaus li kwv tw daig laj kab mas ib plhaw ub ib plhaw no mas Vam Nruas mas cav tsis kav hais tias caum nyuj rau ub rau no mas lom zem xauv npo dhia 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 tej me hnub ncoos mas ya loj ya li khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, tus me nplaig kua lwj mas ntws si rig ruaj pem rig ruaj nrad, khaub muab tshum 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 ntsej muag mas cov niag tawv lwj mas tev zom pes zaws los nws yeej tsis quav ntsej li ntag. Nrov voog cov nyuj nyob tsis tau lawm, nyuj tsoo nkuaj kiag nrov voog los txog ntua tsev. Los txog tsev mas nyuj mas taub hau tsa ntshua rau ub rau no tshuab plig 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 xwb. Lawv muab cov nyuj ntaus rov qab mus rau tom nkuaj, ob hnub kiag xwb nyuj rov qab tsoo nkuaj tawg kiag rov qab dhia vij voog rau puag tim ntug zos mas ua nws laj kab mas tus nrees rov qab los tshwm hauv zos xwb. Muaj ib hnub ces hnub ntawd ces los nag xuj xuav no na. Ces Vam Nruas cov niag me nyuam rov qab muab cov niag nyuj ntawd tav coj mus kaw rau tom nkuaj lawm. Nyuj mas yeej tsis kam nyob rau tom lub niag qhaa tod li lauj, tav mus rau tod mas nyuj pob tw pau neej mas dhia rig rig ruag ruag rau ub rau no xwb. Tab sis mas txawm rov qab muab tav rau tod. Cov nyuj mus txog kiag hauv nyuj lub qhaa ces nyuj ces pob tw ntoob ho taub hau mas tsa ntshua mas tsuas pom hais cus ciav rau ub rau no tshuab plig plig. Cov me nyuam mas nyob rawv rau niam pob tais ho niam mas yeej thuv tus me nyuam rau ub rau no tas zaj tas zog li. Lawv kuj tsis paub thiab, lawv xav tias cov niag nyuj no ntshe yog tsis xav noj zaub xwb, kuj xav li ntawd thiab lawm. Ces nyob rau hnub ntawd no ces muaj ob yawg, ob yawg txawm mus tua nas los txog ntawd ces ua cas mloog cov me nyuam nyuj mas pheej mos mos npaum nkaus li tsov muab tom tau kwv tw los yog hais tias nab muab nqos tau yav ko taw nrad es dhia tsis tau li. Quaj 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 peb plaub zog ces rig ruaj rau puag tim tej lawm. Ntsia kiag me nyuam nyuj xwb mas txawm sim hnov cov nyuj los mas rig ruaj rig ruaj rig ruaj tib tooj rig ruaj tib tooj mas dhia ib tsaug rau pem ib tsaug rau nrad mas nyuj mas quaj ib zag rau ub rau no xwb lauj. Ces ob yawg txawm tias, Mus nyas seb, tsam los yog tias muaj hma los muaj tsov los tom nyuj pob, los yog tias nab los noj nyuj li cas ua cas me nyuam nyuj yuav quaj tsis so li, ho nyuj mas tsuas pom nrov voog pem nrov voog nrad xwb. Ob yawg nta kiag phom khov kwb kho nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag tshwm plaws kiag rau tom ntug laj kab, saib kiag tuaj mus rau lawm tom plawv nim yuav tsis paub hais li lauj. Nag ib ce me khaub ncaws mas tsis paub hais ntsej muag dub nciab, xyov nws yog swm zeej tus dab tsi, xyov yog neeg los yog dab, yog nws yog nws leej twg li. Ces khaub ncaws mas yog khaub ncaws ntag, tab sis mas ua cas hnub ncoos mas ya li rau ub rau no xwb ho. Tuav kiag me nyuam nyuj kwv tw zias ces me nyuam nyuj ko taw tsis cuag av ces me nyuam nyuj mas tuam phov ntws quaj ib zaj ib zaj ib zaj. Maum nyuj nrov voog los rau ces nws sawv tsees tib plaws rau saum niag maum nyuj nraub qaum ces maum nyuj dhia lauj, rig ruaj rig ruaj rig ruaj rig ruaj ces nws tuav kiag nyuj lub ntsov ces nws tuam phov ntws mas tsis kav xa hnub ncoos mas pov rhawv rhees rau ub rau no, lub niag ntsej muag mas kua lwj mas txawm txua txawm txua tuaj mus lawm. Nrov voog txog nrad ces nws nqis kiag nrad ces nws nce loo rau tus phaw thiab ntag li. Nrov voog nrad nce los mus rau pem ces muab nyuj zias ces nyuj tsuas pom hais nrov ruag rau qab roob nrov ruag rau qab hav mas khiav ib sob ib sob xwb mas nws rau siab ntso tuam phov ntws caum nyuj li lauj. Ob yawg pom dheev, tsis yog hma tsis yog tsov, swm zeej tus dab tsi niag tod mas zoo nkaus li niag Vam Nruas ntag sub lauj. Thaum nws tuag mas nag ces niag khaub ncaws lwj lwj li ntawd thiab ntag. Tam sim no mas yog kiag ua cas los muab nyuj caum zias kwv tw rau ub rau no, nyuj mas tsis tau zoo noj zaub mas yuag li yuag xwb tib co tav tawm tag li. Ob yawg ces phom lauj zog ua nchia taw rov qab los mus tsev los txog ntua tom no mam li hais rau Vam Nruas cov tub cov kiv hais tias, Nej cov nyuj tod mas tsis paub hais li lauj. Wb kuj tsis yog hais tias yuav nrhiav qhov tsis zoo rau nej thiab, tab sis mas nag hmo wb los txog tod na, nyuj mas nrov voog pem nrov voog nrad, me nyuam nyuj mas quaj ib zaj ib zaj, wb xav tias ntshe yog tsov los hma noj wb npab mus tua, tab sis mas tsis yog li lauj. Tib tug mas ntsej muag phus vawm xiav xiab kua lwj mas tsuag ib tsuag ib tsuag, hnub ncoos mas ya loj ya li caum nyuj rau ub rau no xwb. Cov tub cov kiv tias, Pom tiag mas lawv tias tiag tiag li lauj, tsis ntseeg nej sim mus zov seb lauj. Ces ob yawg tub hlob txhib kiag ob yawg tub yau thiab lawv plaub leeg mus ntag no, leej rab phom khov kho mus txog kiag rau tod. Lawv mus txog hnub qaij nroos tab tom ntxoov ntxoo los luas lauj, ib leeg rab phom mas khov kho ntawm tes ntag. Lawv nyuam qhuav mus txog kiag rau ntawm qhaa xwb ua cas nyuj txawm siv xa ua nws tswb mas nrov qaj to puag tim roob los lawm tiag lauj. Me nyuam nyuj ces quaj ib zaj ib zaj ib zaj, ho nyuj ces khaub tus nrees tid los mas tswb mas nkij nklooj nkij nklooj nkij nklooj nkij nklooj nkij nklooj tid los npaum nkaus li ib lub niag tsheb npas thuv ntog toj tid los xwb. Pab me mus nraim kiag ntawm cov me ntoo loj tsawv loj tsawv nta phom khov khwb kho ntsia kiag rau puag tim hav fab ua cas hnov lub me suab qw ntag no lauj. Hu, Npom Faj, hu, Npom Faj, Mos Kais, Mos Dab, hu, hu, hu. Qw suab tu nrhawv nrho tid los ntag, lawv kho phom khov khwb kho ntsia zoo zoo los tshwm kiag rau qhov do nim yuav qhov twg. Tib tug me Vam Nruas mas loj tsis loj phus vawm hnav cov me khaub ncaws hnub nyoog mas ya loj ya li ya loj ya li sab me khau noog mas hle hlawv hlo rau ub rau no saum nyuj nraub qaum xwb. Sam plhaw tus tag nrho xwb, txawm siv sam plhaw rau tus tod muab nyuj coj mus zias kwv tw ko taw nriaj ntoo mas me nyuam nyuj quaj ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj mas nws tsis kav, npam faj npam faj tas zaj tas zog thiab ntag lauj. Lub suab laus ntxhaws ntag no na. Ces lawv tsa loo plaub rab phom tias ib ob peb kiag rau ntag na. Yawg tseem cav khiav tib tug me hnub ncoo ya loj ya li rau ub rau no ntshav mas txawm txua txawm txua nrov poob nkig nkuav rau ces tshuab plig plab rau puag nram kwj ha lawm lauj. Xa ua nws hav nroj mas nrov nqaj to rau puag nrad ho nyuj ces nrov voog nce toj rau pem. Niag dab tuag ntawd ces ua hnub ncoo ya li rau puag nram kwj ha lawm. Plaub me kwv tij ces qab xub tsaus ntais tsis quav ntsej dab tsi hlo li muab laj kab qhib kiag rau nyuj khiav los mus tom tsev lawm. Twb tau thaj tsam li ib lub hlis kuj ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to lawm thiab tsis muaj dab tsi lawm. Ces muaj ib yawg niag nyuj pawv, ces nws thiab nws tus kwv txawm mus nrhiav nyuj. Nrhiav nrhiav taug taug kwj ha mus txog puag nrad ua cas cov me hnub ncoo poob tib pawg nrad ho pob txha mas du daj du dawb rau ub rau no. Nas twb muab tej me khaub ncaws txiav ntuag tag, npua teb twb muab khaub ncaws mas luag ua zab ua zaws. Ntshe nkawd muab lawv txiv tua yawg Vam Nruas mus tuag tib tug me khwb rwg ntxiv rau nram kwj ha los ua cas cov me khaub ncoo thiab khaub hlab ces nyob liab pes vog rau nrad mas nkawd mus tshwm nkawd pom dhau nkawd cav xav tias ua, ua cas tus tuag tuaj tuag ntawm no lauj. Nkawd mam li ua tib zoo saib nim, cov me hnub ncoo mas hlib liab pes vog, nkawd xav tias ntshe muaj leej twg faus tuag ze no aub muab kwv los pob. Los txog tom zos no mam li ua tib zoo piav qhia lawv, lawv tias yog hnub ib mus txog tod muab nyuj zias kwv tw tod ces peb xa ua nws suab nkig nkuav rau ces hnub ncoo liab pliv rau puag nram kwj ha lawm, ntshe yog ntawd ntag. Txij kiag ntawd los ces ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, yawg Vam Nruas mus tuag tib tug niag khwb rwg ntxiv rau puag nram kwj ha. Twb tuag ib tom lawm es tseem haj mag lawv tua ib teb ua nws tuag tom thib ob lawm thiab. Es xyov thib ob nws ho mus ua dab tsi li lawm lauj yawg Vam Nruas ntawd. Cov neeg phem phem nyiam nyiam ua plaub ua ntug mas hom yog uas tuag mus lawm los tseem phem tas zaj tas zog li thiab lauj. Saum neej no los yeej phem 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 phem, ti nkaus nruab dab los yeej tseem phem tas zaj tas zog li, twb ua dab lawm los tseem rov qab los kauj cov nyob rau tom qab mas. Ua vij ua sw rov qab los kauj ua txhua tsav txhua yam mas txog tej tug mas lawv ua neeb nphoo hmoov pias rau mas ua nws kub hnyiab plaub hau caws tas mas mam li mus tib tug tu siab nrho lawm thiab. Tej tug mas los pho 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 lawv txhob aub rau ua nws dhia caum caj caum ce khaub hlab ntuag tas rau puag tim tej hav khaub mas rov qab mus ua dab lawm thiab. Tej tug ces lawv tseem muab tua ib teg ua nws tuag ua rau ib tom thiab xyov nws mus tsheej dab tsi li lawm. Cov neeg nyaum nyaum mas hais ncaj qha tias tuag mas lwj tshaj plaws thiab aub mas tom tsau ze qab vag tsib taug xwb lauj. Txhua txhua tus yuav tau txhob nyaum nyaum txhob phem phem thiab na. Phem tiag tuag tsis muaj leej twg kwv pov tseg, thaum kawg tuag tib tug me tsw lwj ntxiag puag nram tej teb los tsis muaj leej twg quav ntsej li ntag. Yog li ntawd zaj me dab neeg kuj los xaus li no xwb, ua tsaug ntau rau tus txiv hlob koj muab koj zaj me dab neeg tuaj rau kuv hais thiab. Kuv thov zam txim los ntawm cov tub cov kiv yog tias leej twg tau hnov mog, cov txheeb cov ze txawm yog tias leej twg paub hais tias zaj dab neeg muaj tej qho hais tsis tag los hais tshaj dhau lawm, los kuj zam txim pub rau kuv Kaus Loos thiab, kuv los yeej txaus ntshai kawg nkaus li, tsis yog tias nej txaus ntshai xwb. Cov neeg mus tham tham hluas nkauj ib tej tug mas mus tham tham xauj xauj hluas nkauj hauv, ua cas muaj ib tug ua ua pa saum nraub qaum tuaj yus xav tias ub, ntshe yog tej phooj ywg lawv tuaj xauj hluas nkauj thiab ho. Tsa kiag taub hau saib ua cas tib tug ntsej muag thwm laws tshuab plig rau puag nram tej lawm. Thaum ub Hmoob mas tham tham hluas nkauj ntawm qhov tsev mas keev keev mus ntsib dab no na. Tej thaum mas yus mus txog mas zaum tib tug dub nciab ntawd xav tias leej twg mus txog kab kiag teeb mas tib tug qhov muag ple lawm ho ntsej muag lwj lwj cia li phab ntug nplas rau pem tej kwj tse lawm kuj muaj thiab. Es li cas los zoo siab ntau na zaj me dab neeg.